Nyob zoo ntawm no na, ntawm no yog peb Hmoob lub Hmoob na. Hnov tias muaj ib tug niam tais nyob rau tom xeev no, nws txom txom nyem tas zog nyob tsev khob khob hlab no. Hnub no tuaj txog kiag ntawm lub tsev na, lub tsev lub pem no. Peb mus saib seb nws lub tsev ho khob hlab npaum li cas thiab nws ho txom nyem npaum li cas na, thiab seb nws puas nyob hauv tsev li cas na. Lub tsev ces zoo no xwb na. Twb tsis zoo yam tej cooj qaib cooj npua tej li thiab na. Nws lub tsev zoo no na. Nws lub tsev zoo no. Nws nyob ib leeg xwb no, lawv tias nws nyob ib leeg xwb no na. Nws yog ib tug niam tais, nws nyob tau txom nyem kawg kiag na. Nws lub tsev ces zoo no xwb na, twb tsis muaj lub ruv saud os. Zoo no na, rub ntaub xwb os. Rub ntaub thiab nws nyob ntawm ntug kev xwb, nws tsis nyob nrog lawv na. Hnov tias nws tus txiv xiam ces nws cia li tsis nrog lawv tej me tub me nyuam nyob lawm, es nws khiav tuaj nyob nws ib leeg no na. Nws nyob nws ib leeg zoo li no xwb na. Qhov nej pom na, nws lub ruv tsev ces yog daim ntaub xwb na, daim ntaub khwb xwb na. Daim ntaub khwb xwb nws lub ruv tsev na. Nyob tau txom nyem kawg kiag. Leej twg pab hlub no los ho tuaj pab na, sib pab. Yuav ub yuav no tuaj ua ib lub tsev kom ib nyuag zoo zog rau nws nyob na, nws tsis muaj ruv tsev na, nws rub ntaub rau saum ruv xwb na. Nws kuj nquag kawg li os, nquag kawg, taws txiav tau ntau kawg na, cov no yog taws rauv na. No yog taws. Nws cov taws mas ua ntau kawg li na. Coj nej mus saib. Qhov no los yog taws na, lus no, tab sis nws muab thaiv zoo ces nej tsis pom lawm. Nws lub qhov cub, nws lub qhov cub rauv taws ua zaub mov noj nyob no na. Zoo no xwb na. Nws kuj cog tau tej nyuag txiv pos lws lauj, tej nyuag no thiab na. Hnub no wb tuaj saib niam tais no es peb tsis paub tias nws nyob li cas mus li cas, koj sim pab piav nws lub neej rau peb mloog thiab. Nws ces peb sawv daws nyob ua ke ces nws yeej txom txom nyem, nws yeej niam txiv yeej tuag tag, nws yeej tsis muaj niam muaj txiv tsis muaj nyab muaj nus li ces cov niag neej tsa Hmoob Vaj thiaj li lam tuaj ua lub niag tsev dog dig no rau nws nyob xwb los yeej tsis muaj neeg saib xyuas nws li. Ces nws khwv nws noj nws haus nws, nws mus lov nyuag nplooj hmab nplooj ntoo coj los muag tau li cas ces nws noj li ntawd. Nws yeej khaub khaub hlab los yeej tsis muaj neeg cev rau nws. Ces nws thawj tus txiv ces nws thiaj yog Nplog no tab sis mas nws tham tsis muaj pov muaj ntsis ces peb kuj tsis paub thiab, nws tus txiv ces kuj los tuag rau peb lub zos no rau sawv daws tha xwb thiab. Ces nej ho pab pom nws lub tsev, nej twb tuaj txog ces nej pom nws lub tsev nej ho hlub tej, nej ho tuaj pab thiab, kom nws ho tsis txhob txom txom nyem. Nws niag poj niam xwb ces tsev vau tag li no ces nws lam muab ntaub khom khom hauv ces nws lam pw xwb. Saib mas ntuj los nag ntshe twb xaus tag yom. Ntuj los nag ces xaus tag ces nws twb tsis tau kev rauv taws ces nws lam noj ntawd pw ntawd rauv taws ntawd xwb ces peb los peb lam yog neej yog tsav xwb los peb yeej pab tsis tau nws dab tsi thiab. Nyias txom txom nyem nyem nej ho yeej zoo siab ntau, yog nej ho tuaj xyuas nej ho pab hlub no los pab tau li cas los pab tuaj rau nws, thaum twg nej pab tau lawm no los peb cov neej cov tsav mam li sawv daws tuaj pab ua ib lub tsev rau nws nyob es kom tshav txhob kub thiab nag txhob ntub. Es neeg tus txiv tus thib ib ntawd ces lawv sib yuav ua ntev los nws mam xiam na, neeg tus txiv? Nws tus txiv ntawd ces peb los peb yog neeg los tshiab los lig xwb ces peb los puag pem Luam Nab Thav los xwb ces peb los ces lawv yeej nyob nyob lawv ntawm no ces uas ntshe nkawd yeej sib yuav ntev lawm ces nws, peb nug tias puas muaj me nyuam no hais tias twb muaj ib tug tuag lawm, ces laus lawm ces tsis muaj lawm. Ces nws tus txiv tuag thiab. Ces nws rov qab mus yuav ib tug ntxiv. Nws rov qab mus yuav tus thib ob, ces twb coj los raws peb ces twb nyob nyob tim roob tid ces yuav niag laus laus xwb ces tuag thiab. Tuag thiab los? Ob tug txiv pleev tuag yom? Ho ib tug ces nrauj, lawv ho tuaj yuav nws mus puag nrad ces nws mus nyob tsis taus ces nws hlub tsis tau lawv cov me nyuam ces nws khiav nws rov qab los nyob nws, nws xum los nrog peb nyob, nws khwv nws noj nws no ces niaj hnub no ces nws yeej tsis paub dab tsi li. Tej nyuag tsev no los lawv lam rhuav rhuav nws lub niag qub thaum nws niag txiv nyob es nkawd ua tseg na, es lam rhuav rhuav niag qub ntawd coj los ua rau nws nyob xwb ces nyob tau ob xyoos peb xyoos no ces tsev khaub hlab tag vau tag ces nws lam muab ntaub vov vov qhov niag chaw pw ntawd xwb li nej pom ntawd xwb. Neeg muaj tsawg xyoo na? Peb niag phauj ntawd ntshe yuav muaj li 50 tawm lawm los yog hais qhov siab kawg nkaus mas 50 tawm, ho qhov qis mas ntshe yuav yog li 50 na. Laus lawm ne. Nws los nyob lub tsev no laib tsawg xyoo? Los nyob tau lub tsev no zoo nkaus tau plaub xyoos rau xyoo no lawm. Ces nws yeej thaum ua ntej lawv tuaj ua yeej me ntsis zoo thiab yom, tiam sis ntuj los nag thiab ntev ntev thiab ces khaub hlab li no tag yom. Ua tsaug koj piav nws lub neej rau peb mloog thiab. Nej ho pom video no lawm lauj, kwv tij neej tsa, ho leej twg siab zoo los los ho pab nws thiab. Nws los ib leeg laus laus lawm, nyob lub tsev khaub hlab li no xwb, nkaum tshav los tsis laib, nkaum nag los tsis laib, xaus tag li no. Nws kuj yog ib tug neeg nquag kawg thiab, nws twb txiav taws tau laib ntau ntau thiab, tiam sis mas ib yam kuv hais, yus yog poj niam xwb ces laus lawm thiab tsis muaj zog lawm ces yus ua vaj ua tsev los yeej ua tsis laib lawm na. Nej ho leej twg uas siab zoo ho muaj kev pab no thov tuaj pab rau tus niam tais no thiab, vim tias kuv los saib nws vaj nws tsev no los yeej txom nyem kawg nkaus, tsis muaj qhov yuav txom dua no, vim tias nkaum nag yeej tsis laib lawm, ib pliag tos neeg los saib saib sab hauv. Nkuaj nyuj nkuaj npua twb tsis zoo li no. Yog, nws yeej txom nyem kawg, nws paub khwv noj khwv haus xwb, nws twb tsis paub ua tsev ces nej pom ntshe nej twb tsis paub tias yog lub tsev no, ntshe nej yuav xav hais tias tej niag tsev nyuj tsev twm dog dig puas tas ntshe lawv twb tsis tso nyuj tso twm rau hauv lawm, tab sis yog tus neeg txom nyem uas tsis muaj txiv na, es nws phau vaj khwv tau noj tau haus xwb, nws tsis paub ua tsev nyob. Ua ntawd thov ua tsaug niam ntau ntau, niam piav nws lub neej rau peb mloog thiab kuv tuaj saib no kuv mus yuav los thiab txom nyem kawg nkaus yom. Ces li cas los sawv daws ho pab hlub thiab yom. Peb Hmoob lub Hmoob yeej yuav pab nws na, yeej yuav pab nws thiab. Hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg muaj dej siab hlub txog nws los pom nws lub tsev thiab nws lub txaj chaw nyob no tag lawm, sawv daws ho muaj dej siab yuav pab li cas ho nrog peb Hmoob hlub Hmoob pab rau nws thiab na, kom nws ho muaj ib lub tsev nyob thiab. Nyob zoo niam tais, koj npe hu cas? Tsis yog niam tais, yog koj yog Vam Tswb tus me nyuam ces tus tub ces kuv yog phauj os. Nyob zoo phauj, koj npe hu cas? Kuv npe hu Maiv Sua no. Maiv Sua, es koj yog xeem Vaj yom? Hmoob Vaj, phauj Lam Ntaij, phauj Lam Ntaij tus ntxhais Maiv Sua ne. Yuav Hmoob Lauj, Lauj Kos, Caiv Sawm Nplias tus txiv, Caiv Sawm na, tus tij laug na. Koj nyob qhov no ib leeg los? Kuv ib leeg xwb os. Koj nyob lub tsev khaub hlab no ntuj los nag ne koj ua cas? Phauj vov ntaub rau xwb os. Phauj vov ntaub xwb los? Vov ntaub xwb os, qhov chaw pw ces plaub dag xam ka xim ho ob dag ntaub, ob dag ntaub ntaus nplej os. Es ntuj los nag puas xaus? Tsis xaus. Xaus thiab los? Xaus los qhov no xwb, qhov ntawm qhov rooj no xwb. Qhov rooj, koj rauv taws qhov twg? Rau qhov ntawd, rau ntawd. Koj nyob ib leeg xwb yom? Nyob ib leeg xwb. Koj puas muaj tub puas muaj ntxhais? Tsis muaj. Tsis muaj. Phauj yug muaj laib ib tug ces laib ib tug. Koj twb yug laib ib tug xiam puas yog? Xiam lawm, twb mus yug tau Xa Vas xiam lawm. Yug nram Xa Vas pem yom? Ces xiam pem yom? Mus xiam pem. Koj nyob qhov no tau tsawg xyoo na? Tau ob xyoo os. Ob xyoo los? Rov qab txog caij dob dob liaj ces tau ob xyoo os. No twb yuav txog caij na yom? Koj, niaj hnub no koj nyuam qhuav mus lov ntsuag los muag los cov no cov ntsuag no cov ntsuag xyoob nqeeg yom? Tag nrho no koj muag li cas yog tias koj yuav muag na? Kuv twb tsis tau ua pawg. Koj yuav tsum muab ua ib pawg. Koj muag tau no koj nqa nyiaj pais yuav mov los yuav dab tsi? Yuav mov xwb. Koj yuav mov, txhua txhua hnub ces koj yuav pais lov cov ntsuag thiab cov zaub los muag puas yog? Tej taws no koj txiav ua si los tej taws no? Es koj tau tsawg xyoo lawm, puas tau 60 xyoo? Os, tsis paub hais los nyob tau 30 xyoo ntawm no ces, nyob tau 30 xyoo no koj phauj zam nyob tau 30 xyoo na, ces thiaj mam li los yuav koj yawg laus Lauj Kos. Ces yuav tau yawg laus Lauj Kos nyob tau plaub xyoos ces mam mus nyob pem Hmoob Yaj tau peb xyoos, rov qab nyob ntawm no nram lawv ntua tsheb na tau ib xyoos thiab ces koj yawg laus Lauj Kos thiaj xiam, es xiam tau 10 thiab 90 xyoo na. Niaj hnub koj ua dab tsi xwb, koj pais ntiav tej? Phauj niaj hnub lov tej nrwb ub nrwb no xwb. Es thaum muaj mob muaj ub no ne koj ua cas? Phauj los txog teb chaws no ces phauj yeej tsis muaj mob li os. Tsis tshua muaj mob yom? Yeej tsis mob kiag li os, tab sis nws cia li, yog nws raug ces cia li pheej npaim npaim ncauj xwb. Tsis ua cas. Hais no peb muaj ib tshooj YouTube Hmoob Hlub Hmoob es tuaj thaij koj kev nyob li cas thiab koj nyob li cas xwb, koj khwv noj khwv haus li cas xwb es thov kom kwv tij thiab thov tij laug niam thiab txiv lawv pab, pab kom txhob muab tsev xaus xaus nag li no, ntuj los nag lob los nag xaus rau koj thiab tsis muaj qhov chaw nyob os. Thiab kuv ntshai tsam av pob saud los, koj puas ntshai? Tsis pob. Kuv los nyob tau ib vas thiv rau hnub vas cas yog pob qhov saum no, yog Lauj Kos lawv ntov khib nyiab lawm thiaj pob los laj pob. Ntshai tsam ntuj los nag ntau ntau av pub saud pob los rau hauv koj tsev no thiab. Koj yeej nyob qhov no tau ob peb xyoos lawm yom? Nyob ib leeg? Phauj nyob tid xwb, tid sab tid thiab los? Yawg laus Nchaiv lawv tid xwb, tab sis mas yawg laus Lauj Kos wb mus nyob saum roob saud ces wb nyob es wb mus nyob pem Hmoob Yaj os, es wb nyob tau peb xyoos pem wb los nyob nrad tau ib xyoos thiab ib hlis. Es koj puas kam qheb tsev wb mus saib hauv thiab? Koj qheb koj lub tsev peb mus saib hauv me ntsis os. Los no kuv coj peb sawv daws mus saib hais tias nws chaw pw zoo li cas thiab thaum ntuj los nag puas xaus no na, thiab peb sawv daws pab hlub thiab na. Qhov no kuv pom tsev xwb saib kuv muag yuav los na. Qhov no yog qhov chaw ua zaub ua mov rau phauj na. Koj cov hov thiab yom? Lawv ob lub thoob no tab sis mas ntuj puas tas es thiaj li nrauv nrauv xwb. Los txog hauv tsev no, qhov no yog koj lub txaj pw los? Qhov no koj lub txaj pw yom. Koj muab cov no vov yog? Es ntuj los nag ces tsis txhua xaus vim tias koj muab cov daim ntaub no. Cov ntsuag no koj mus lov los es koj tsis tau muag puas yog? Lov los ces tau coj muag ces tag mas. Nws tsis tau muag li na, nws yuav tau los. Thiab cov tej yaub no koj yeej de koj puas yog? Cov yaub no koj yeej de los thiab puas yog? Paj Lug, sawv daws Paj Lug na, nws nyob qhov no xwb. Paj Lug thiab nws los qhwv qhwv nws ib leeg nyob ib leeg xwb. Koj twb muag tsis laib muag ces tsis tas mus los los mas koj ho twb tsis noj thiab ne. Coj muag hnub no, lawv pheej tias kom mus lov cov ntsuag tsiaj lawv thiaj yuav no na. Paj Lug kawg. Noj ne, noj ces muab ob pob rau neb coj noj twb. Lawv tsis noj. Nws tej txhia nyob, noj, muaj tsu thiab nws ib leeg xwb. Kuj muaj tsu no, hais tias yuav los thaij duab, yuav los thaij duab no, lwj tas lawm, lwj tas ces nws tej lauj kaub tej tais ua zaub ua mov noj yog cov zoo li no na. Paj Lug kawg. Nws yij thiab muam nyob sab tim ub, nej pom nws lub neej nyob ib leeg xwb na. Nws muaj ib tug niam hluas, nws muaj ib tug niam hluas nrog nws nyob nyob no tab sis nyuam qhuav pais lawm thiab tsis muaj niam muaj txiv yeej nrog nws nyob. Yeej nrog kiag nyob qhov no. Nws yeej nrog nws nyob tab sis nyob nws muaj ntsis pais ncauj no ces nws cem cem nws ces khiav lawm. Niam tais, niam phauj, koj saib kom no wb thaij duab. Koj muaj ib tug niam hluas xwb yog? Koj tus niam hluas nrog koj nyob no ces nws khiav puas yog? Tus yau phauj lauj ko ces nyob tau sab vas ces nyuam qhuav yuav tis tsaib no. Ces tus me me nyob nram, mus nram Thoj Vias los xyov mus dua qhov twg. Khiav koj puas yog? Khiav pais. Nej saib tej no ces phauj nws muab tej nab yas no los vov rau xwb kom ntuj xob xaus nag thiab. Ntshe tshav kub kub mas nyob hauv no tsis laib. Khav ntuj tuaj ces khav zog los na ces nkoj nyem dhau lawm. Es thov nej pab ua ib lub tsev rau kuv nyob thiab. Niaj hnub quaj txoj kev uas no tsis muaj tiv ua tsev rau kuv nyob. Txom nyem tshaj plaws xyoo ne. Vaj tse los tsis muaj nyob, ho mov los tsis muaj noj, ua nuj ua nqi thiab me tub. Es koj xav tau dab tsi thiab? Tej khaub ncaws, tej lauj kaub tais diav, tej lauj kaub tais diav ces tau tab sis thov kho lub tsev ua lub tsev xwb os. Ua ntawd nej ho nej hnov lawm ces nej thov nej dej siab thiab thov uas nej ho pab thiab nawb niam tais no. Thov pab kho lub tsev thiab thov ib qho me mov noj xwb os. Niam tais tsis thov dab tsi ntau, thov kom muaj ib lub tsev me thiab muaj qhov chaw ua zaub ua mov thiab muaj mov thiab. Peb twb mus pom nws lub tsev thiab pom saib nws tej txaj chaw tag lawm. Hais rau nej cov kwv tij neej tsa sawv daws, yog nej hlub no los nej ho pab peb Hmoob hlub Hmoob hlub nws thiab, peb ho sib pab ua kom tau ib lub me nyuam tsev rau nws nyob na. Nws yeej txom nyem kiag, nws nyob ib leeg xwb, nws tsis muaj me tub me nyuam, txiv los nws tsis muaj lawm na. Li ntawd ua tsaug ntau.